Tuna hianin kan pangpar pot ten rong kalau nai thar dona hei jiring yan po an par vul ve chek chek hloma an ten khu atui ek sa to em chuwang chuanin pangpar te pon lang nal to lo ka tia rong kan nai dona helai vel hi kan sing sa felfai don ni pangpar te hi ni e kan soi to thina e helai ka lo nai nial nual to a e an pot te an omna hmun te felfai lo chuan an moi tur ang le an nal tur han a felfai thei thin lo ni chu chuwang chuan a khat to ka in sizinga in ti fai ve reng hi ngai ni kan hnoi char charanga hnoi zo a kalo tilang le ang kan remanga kan tilang le ang kan ros te hi moi sin he a chuai to a heng ho te hi lai mi hi moi em boka kan han hnoi char charanga hi helam pangsai kan le zoi zoi boka nga amoi tur ang hi chon moi ve a an chuai boka then khatte chuan kan hnoi lai te tilang ve le lokanga hi kan han hnoi zawa ni sa te ka han phawa chuan soi tur hi ka nei ve le thina he in mo hianin ka hnoi ma a ka pangpar da te pok ron tilanga an moi lo ni tro kho aro rup meya a pangpar te moi ma se astena kho tui eka alang moi tur aina lang moi to lawa chuwang chon atwa to ema vo in chu keima in ka han hnoi don ni a lofa lakher poi ngai ka tilo he tiang rong hnoi me hi chuan e achan chu ma ni ina kan ti ve the reng kha hun ol kan nei ni chuanin e ti ve hi tha ka ti a rong hnoi te po hi har salawa e hadam takin a hnoi the ani chuwang chuan he rong hi za som ni man ka leya chuan a hnoi inna cheng som nga man ka lei boka chuan ma ni in e ol samten ka hnoi vele don expenditure sang lo te in mo chuan he ka han hnoi mol mola chuan thinar hi tlem te ka pol boka thinar po kha kan nei sa ka hmang meya tang khanin kan lo hnoi zo vele tareng meya ma ni hianin thil hi ati ve zung zung theya chuan ka soi to thin as ang khanin pangpar kan ngai na ni chuan ne nge ada na mun te pot fai tha te hi angai ni chu kan da na mun le pot fai chuan pangpar kha plan rongot po in hong se amoi thin ni chumo chuan kan da na mun te kan pot table chuan lo par vul chuk ma sengin amoi dan kha fam kim to lo thina chuwang chon ada na mun felfa hi ka ngai poi mo em a he kan kot kai te po hi abal to em a helai hian grass ka pha ka hlip to a fora ron hnaya chuwang chuanin he tang khan rong hnoi te po angai le dona chuan kan pangpar te then parvul em a he crescent themam sau an parvula bucket mam sau khan ta mo a then khadero chu an chuai ni chu saron te po an parvula then an chuaya geranium te po apar an then an parvul em a then an lo chuaya khatiang khan pangpar hi apar wal vek theilo ni chu apar pol te apar rem pol te kha ama soi saka singsak vereng hi an ngaya chuwang chuan kuthi ol man lo ni chu pangpar rang rang nei phe chuan mo e an ma ni chol ha dam chung te lo thleng ve thina he in huang hian kan hnoi zo a pangpar ka han hung moi te chu adana dang khop meya enge putti fai te lo lo ma se e amoi ani ma kha chuan hita thla ka han lak de na ro rup pian ka chagi ma zo khan mo mu nom lo ka tia mithi ati khama chuwang chuan in nia e ka han hnoi vele thok thok na chan chu e rong te ma atau lawa ma ni in a chei num ve vek the ni chu midang ko ta da lawin ma ni han ti rup rup mela arang thin thil hi mo heroes te po tunlai heroes si par vung lai ni a par tha em a mams te po hi ati pun the hun lai ni boka chuan Israel daisy hi ati pun the hun lai ni boka e tunang hun a hianin han vitila an nung du a he an par hi chuai ve tan to a thile ro ten han nuaya an chuan he la hian mams te kan hung kwal le a e mams te po hi a par lo ang kha alo om ni chuan avi thei zel ani tuna hian mo du lai takani chuwang chuan in pangpar te in lo ti pung venga jira te po avi hun lai ni a e chuan akat thei du chuan for tak taka chuan kat uiom to a jira hi kan phuna tanga kar ni na vela zungte an kai ve thina chuwang chuanin furma ati pung du tan chuan an jira hi
kat hun lai takani ti te ha kan soite langa chutiangin Israel dei ji te po atang par lo lai angkha in lo la thlanga in lo vitanga tuna hian ma ni nei ang te ti pun hun lai takani ti kha kan soitel bokanga in pangpar te lo par vul ve se in pot te lo fai se mun te lo fai se pangpar moi tak tak in lo nei me don ni chuan ma ni han in pui chhuat thei vek ani ti te ha kan soianga in nei ang te lo ti pung ve don ania zawain bye bye le vek phot ule